What's going on, guys? Welcome back to the channel. Welcome back to some more Monster Reaction. Last two episodes was crazy. Johan has got to be one of the craziest build-up villains in the history of anime. He has to be. And I mean, Monster is one of those really underliers, you know what I'm saying? Because I never heard about this show, like, never. Like, there's pretty much everything, I think everything else I've done on the channel, I've heard of, you know what I'm saying, anime-wise. You know, I've heard of, you know what I'm saying, like, Code Geass. I've heard about those animes before I reacted to them. So, you know, I didn't know what they were about, most of them, you know, but you hear these animes in the discussions, you know what I'm saying, but nobody ever mentions Monster. And I think it's because of the genre, you know what I'm saying. I mean, it's a crime drama. I'm pretty sure there's a lot more crime drama animes out there. They just don't get as much love because in this microwave society that we live in today, works like these don't necessarily get appreciated as much as they should, you know. Most people, I think, if you mention Monster, if they've watched it, you know, they will tell you how good it is, you know. I like a good thinker, you know, and you guys know this, you know, I like to watch my thinkers, you know what I'm saying? I like to watch animes that let me think, man, that let me go into that realm of just having me think on these theories and drawing parallels from their universe and compared to real life, because this is an extremely grounded anime. There's nothing supernatural about it. Everything that plays out in this could happen in real life. It's a possibility that somebody could do something like this as a serial killer, if you will. Even though I don't even want to put him in that category yet, because he's not out here dismembering people or anything like that. Like, he, in some ways he is a serial killer, but in some ways it's like he's so much more of like a he's just a psycho. He's just a psycho, man. Anyways, let's jump into the reaction, man. Episode 49 and 50. Let's get it, man. Let's go. まったくこの子はもう何度家でごっこすればはーい。返事するルーがポケットから手を出しなさい。はーい。本当かよ。 本当だよ。あの金髪の女だった。その女をドミニカン通りで見たんだな。あの辺に住んでるのかな。どうして最後まで追いかけなかったんだよ。だって腹減ってグーグー言ってたんだもん。こうなったら俺たちがあの女の居場所を突き止めて警察に突き出してやろうぜ。グリマーさんは院長を殺してなんかないって無実を証明するんだ。無実の証明？そしたらグリマーさん助かるわけ。そうだよ。今から作戦会議だ。 You're wrong. Oh. But that, it's a possibility that that's actually Nina, though. It's still a possibility that that's actually Nina. ここが最初に事件が起こったモグリの用語院だ。511キンダーハイムの元院長が何者かに殺された。子供たちは事件直後金髪の女とすれ違ったと言っている。彼はここでまた実験を繰り返していた。
五一一キンダーハイムとは全く逆の子供たちに愛情をかける実験だそうだ。どうする、中に入ってみるかい。警察が証拠品を持って行った後だろうがね。グリマーさん、あれは？ん？警察のおじさんへ、グリマーさんは無実です。刑事さんへ、金髪の女が犯人です。あの子たちだ。ここの養護院の子供たちが戻ってきて貼ったんだ。グリマーさんへ。ミラン・ボーチェク、有名なサッカー選手のカード、子供たちにとっては宝物ですよ。どう反応すればいい？こういう場合どういう顔をすればいい？俺は511キンダーハイムで喜怒哀楽を奪われた。その後いろいろな感情表現を奇妙な学校で学ばされたが、こういう場合が一番難しい。どういう反応が正しいんだ？その子供たちに会いに行ったらどうですか？あなたがグリマーさん？子供たちからいつもあなたのお話聞いていますわ。あの子たち遊びに行ったまままだ戻りませんの。早く帰ってくればいいのに。ほら、ご覧になって、あの子たちの日記というより、あなたへの手紙みたいなものがいっぱい。グリマーさん、またサッカーやろうね。グリマーさんはサッカー下手くそだから教えてあげる。グリマーさん、またみんなで遊ぼうね。俺は今笑っているだろう。これは学んだものだ。笑っている顔の形を学んだものだ。俺が人の記憶に残っているなんて、なぜあの子たちは俺のことを思っているんだ。 But you were kind to them. それはみんなあなたのことが好きだから。 So that is. 好き？俺は以前自分の子供の死んでいくときにどんな反応をすればいいのか考えてた。この場合は泣けばいいのか、どのぐらい泣けばいい、叫び声を上げればいいのか、歯を食いしばるのか、今でもどうしたらいいかわからない。わからないんだ。グリマーさん！やあ、アントニー。グリマーさん、大変だ。どうした、アントニー。チェス系養護院の連中から連絡があって、大変なことに。落ち着け、アントニー。落ち着いて話せ。あの金髪の女を見つけたんだ。昨日みんなで居場所を見つけようって見張ってた。そしたらミロー氏がいなくなっちゃったんだ。なるほど。このところあなたのもとに面会にやってきた人物というのは、中年の紳士と長身のドイツ人と長髪の日本人。ええ。ところであなた、もう一人面会に来た人忘れてらっしゃる。看護師に聞いたところでは、ブロンドで長髪の女性が来ているはずなんですが。女性？いえ、女性なんて来てないわ。いえ、看護師の記憶は確かでしたよ。とても美しい顔も。ええ、とても綺麗な。でも、あの人は男よ。Oh, she knew. なるほど。あなた、名前は？ミロージュ。あなたとはどこかで会ったことある？え？ううん。あそこで何してたの？別に。あなた、よくこの辺りを歩き回ってるわね。うん。誰を探してるの？母さん。そんなところに立ってないで座ったら。ジュースもあるわ。あの
引っ越しするの？なんで？だって大きなバッグあるし、この部屋何にもないし。お母さん、この辺りにいるの？え？あなた、お母さんを探してるって言ったじゃない。うん。でもこの辺にいるかどうかはわからない。じゃあどうやって探すの？写真か何かあるの？ないよ。じゃあ顔がわからないじゃない。わかるよ。母さんの顔見ればわかるよ。養護院の誰も信じないけど、みんなわかるもんかって言うけど、でも僕、母さんを見ればわかる。それに、それに、母さんだって僕を見ればわかる。あなたを見つけてもわからないふりしたとしたら、あなたは望まれて生まれたの？あなたはなぜ捨てられたの？お母さんはあなたが嫌いだから捨てたんじゃないの？違う。別に普通のことじゃないのよ、生まれてきたことは。え？この宇宙のほとんどが死なんだから。この宇宙にとっては地球の片隅で生まれた命なんて存在自体ほんの一瞬にもならないわ。死が普通なの。じゃあなぜ生きるの？誰かに望まれたから。あなたは誰に望まれたの？Johan is bugging, bro. あなたが生きる理由って何？金髪で長い髪の。ああ、それならアンナのことだな。アンナ？そのアンナっていう女性はこの近くに住んでいるんですか？ああ、確か次の次の角の袋小路の奥のアパートメントだと思うよ。いや、あの子は実にいい子だ。気立てがよくていつも挨拶を忘れないし。アンナ？あの子はいい子よ。いつも笑顔で声をかけてくれてね。何階のどの部屋かわかりますか？あそこよ。3階のあの窓。子供たちが言ってることが本当なら、そしてミローシュがその女にさらわれたというのが事実なら、ここに住んでいるアンナというのがその女なら。いいよ。そしてその女が私の思っている人物だ。今ここで全てが終わる。 Tenma is always ready with the blicky. Yo. Hey out. Pretty sure cause he packed up.ミロシはどこへ行ったんだ。いや、囚われたのか。俺の無実を晴らそうとその金髪の女を追って。どうすればいい、ドクター・テンマ。こういう場合はどういう反応をすればいいんだ。子供たちが俺の無実を晴らそうとして事件に巻き込まれた。あの子たち言ってましたね。ミローシュは普段から母親を探してプラハの街を歩き回っていたって。母親に会いたいか。俺は自分の子供が死んでも何も感じなかった。ある日、新聞社に勤めていた俺に同僚の女が声をかけてきた。俺のことが好きだって。俺は結婚した。スパイ活動をするには結婚していた方が怪しまれないって教えられてたから。彼女は妊娠した。そして男の子が生まれた。あの日、妻は近くに買い物に出てた。俺が子供の部屋に入った時にはあの子は突っ伏したまま息をしていなかった。俺は人工呼吸を施し、同時に医者に連絡した。やるべきことは全てやった。滞りなくね。
そのまま死んだ。葬式の時、妻は俺を罵倒した。なんでそんな風に冷静でいられるの？なんで泣かずにいられるの？あなたはずっとずっとずっとそうだった。私に対してもそうだった。あなたは人を愛せないのよ。あなたの心の中には何もないのよ。そして、妻は出て行った。Yeah. ミローシを探さなきゃ。ミローシはチェコの国境近くにある娼婦街の売春婦の子供だって言ってましたね。ああ。ここにいた人物が私の思っている人物なら少年を生かしておくとは思えません。でもただ殺すようなこともしない。私が思っている人物ならその子にとって一番残酷なことをしてから殺すでしょう。ここをまっすぐ行けばドイツよ。その途中に母さんがいるの？この先に賑やかな場所があるわ。母さんに会えるんだね。私はここで待ってる。一人で行きなさい。あなたはお母さんを見ればわかる。そしてお母さんもあなたを見ればわかる。でも誰もあなたに声をかけてこなかったら、あなたは誰にも望まれてなかったってことになるわ。そしたらあなたはどうするの？どうするの？行きなさい。母さん。残酷か。どうもどうも。え？なんだい坊や。探してるんだ。探してる？誰？母さん。母さんか。こりゃいいや。なんでおかしいの？いや知ってるよ、坊やの母さん。え、どこ？どこにいるの？そうさな。俺が知ってるだけでここにはざっと50人はいるかな。あなたはなぜ捨てられたの？あら、坊や、坊や、坊や。おばさん、誰？いいの、いいの。あの、僕は母さんを。いいから、このまま抱きしめさせて。どうしたんだい、その子。まさかあんたの子じゃないだろうね。まさか。私はそんなヘマしないよ。病気は移されるけどね。うるさいね。やんのかいこら。何すんのよ。離せよ。ちょっとやだよ。こんなとこじゃ。金は払った。私は客だ。客の言う通りにしろ。だってちょっと、子供が見てるよ。待て。見ていてくれ。What？ 逃げないでくれ。私はドイツで教師をやっている。学校では父兄にもすこぶる評判がいい。紳士的で素敵な先生だ。This man has issues. 素敵な先生なんだよ。Really? とっておいてくれ。あなたは誰に望まれたの？
婆さん病気なの？もうすぐ死ぬのよ。どうしてここにいるの？だから言ってるでしょ、もうすぐ死ぬからよ。お金、冗談。僕、これだけしかないよ。Yo. この宇宙のほとんどが死なんだから。あなたは誰に望まれたの？あなたが生きる理由って何？そうか。そうだったんだ。この辺りで娼婦街は終わりです。街中で美老子を見かけた人間は何人もいたんだ。引き返しましょうか。まだ中にいるのかもしれない。The hell? ミロシ。ミロシ。大丈夫。大丈夫だ。オッケー。さあ、こっちへおいで。俺のために。俺の無実を晴らすために一生懸命やってくれたんだろう。もう大丈夫だ。おいで。Jesus, holding my breath there for a second. こんな感じでいいのかな、ドクター天馬。泣いた方がいいのかな。こんな難しい感情教わってないよ。ミロシ。 That kid has just dead in the eyes, bro. お前が何を見てきたか。お前が何を見てしまったか。何を知ってしまったか。ミロシ、聞いてくれ。お前には母さんがいない。だがな。お前が生まれてきたのには意味がある。お前は誰かに望まれて生まれてきたんだから。絶対誰かに望まれて、絶対に。ドクターテンパ、俺と言ってること間違ってないよな。俺今どんな顔してる？ The perfect one。 泣いています。Johan is fucked up in the head, man. I can't even put it any other way. He's just messed up in the head. I mean, to do that to a kid, man, that's nutty, bro.
That is nutty. Let's get to the next one. Ah, その屋敷ならこの坂を登っていったところ。そうですか。どう。いいえ。眠り姫の館だな。私の名はアンナ。アンナ・リーベルト。頑張ってね、メイ刑事さん。あなたに何かあったらって、そう考えて。私もあなたのお母さんと同じ気持ちだから。アンナ、夢でも見てたかい、スーク刑事。あなたはルンゲ、ドイツ連邦捜査局の警部だ。連邦捜査局。あ、寝てらして結構。私がここへ来たのは、君の身柄を拘束するためではない。なかなかいい病室じゃないか。旧チェコスロバキア秘密警察とつながりのあった病院をいくつか当たってここにたどり着いたが、この待遇、旧秘密警察にとって君はよほど重要な人物のようだ。いや、僕はただ君に関する話、すべて知っているよ。秘密警察と癒着していたゼマン警部が撲殺されたこと、プラハ警察署署長と刑事2名が毒殺されたこと、君を尾行していた2名の刑事が射殺隊で発見されたこと、そして君はそれらすべての事件の重要参考人として追われていること。どの事件も状況証拠だけ見れば君が犯人だが。違う、僕は何もしていない。じゃあゼマン警部が撲殺される前日、取り調べをしたグリマーという長身の男。グリマーさんも違う、彼はそんなことする人間じゃない。じゃあ犯人は誰だ。知ってるんじゃないのかね。君は犯人を知ってるんじゃないのかね。何言ってるんです。知ってたら僕はこんな目に遭ってません。いろんな人に裏切られて、僕が犯人に仕立て上げられ、警察に追われる羽目になって、もうゴリゴリだ。もう誰にも裏切られたくない。君は刑事だろ。刑事なら全てのことに冷静にメスを入れなきゃならない。ささやかな幸せを壊してでも冷徹に真実をえぐり出さなきゃならない。もう誰にも裏切られたくないのなら、一番疑いたくない人物まで疑え。Start doubting the person you want to doubt the least. 誰の許可を得て面会している。ボスに会わせろ。バラの屋敷の件で話があると伝える。そうすれば彼は会う気になる。 OK。 ドイツ連邦捜査局のルンゲ警部、素性経歴は調べさせてもらったよ。私も旧体制時代から大噂は金々、ランケ大佐、そして今や旧チェコスロバキア秘密警察の実質的な指導者。
子の自説柄、なかなか苦労の多い大役だ。ご心配ありがとう。君のように長期休暇の取れる身分が羨ましいよ。2年ほど前、ドイツ民主党党首候補ボルツマン議員の秘書を強引な捜査で自殺に追いやったそうじゃないか。世渡りはうまくしなければいけませんよ。あなた方は間抜けだ。民主化の際にソフト路線を取り、その実秘密を管理していれば今頃あなたは影の大統領としてこの国に君臨できたの。だがもはや民衆があなた方に抱いている恐怖は幻想だ。なるほど、君は賢い。その賢い君が一体何の用だね。いや、ご存知の通り長期休暇中なもので半分遊びなんですがね。探しているんですよ、本当の恐怖の存在を。あなた方の作り出した幻想から本物の悪魔が生まれた可能性があるのかどうか。で、赤いバラの屋敷かね。あの屋敷にたどり着くまでいろいろと歩き回りました。何しろこの作家にはたくさんのペンネームがありますからね。名前のない怪物、作者名はエミル・シェーブ、住所はプラハ市内の古いビルの一室、今は他の会社が借りている。クラウス・ポッペ名義の住所は郊外の古い農家、これはもう取り壊されていました。ヤコブ・ファロベック名義もただの貸し事務所で、たどり着いたわけか。フランツ・ボナパルタに。何なんですか、あの屋敷。フランツ・ボナパルタとは何者なんですか。彼についてどんなに調べても何も出てこない。となると、あなた方の領域の人物、旧チェコスロバキア秘密警察の人間だ。何を知りたいんだ。あなたが知っていることが知りたいんですよ。何も知らない。ただ。ただ。意識的に忘れようとしていたことがある。私はあの屋敷の存在を忘れようとしていた。だから触れもせず何もいじらず、今もあそこに立っている。あの屋敷に連行された政治犯、あそこにいた研究員全員がある日消えた。ただそれだけだ。あの壁は何なんですか。壁。私は先日あの屋敷の中に入らせてもらいました。誰も足を踏み入れた形跡がない完全な廃屋。ただ2階北側の壁、慌てて何かを封じ込めたかのように塗り込められた壁。あの壁壊してもいいですか。何を怯えているんです、ランケ大佐。死ぬかもしれんぞ。これ以上あれに近づくと、君も私も本当の恐怖を見ることになるかもしれんぞ。The hell is behind that wall? Door. Okay.
don't know what the hell they gonna find, but I'm curious. Yo, what? ボナパルタですか。懐かしい名前だな。コーヒーにミルクか砂糖は？あ、ブラックで結構です。何か？いや、今頃になってフランツ・ボナパルタのファンの方が現れるとは。モラビア出版社で聞いてきました。ゾバクさん、あなたは長く作家のボナパルタ氏の担当編集者をされていたそうですね。ええ、ただ私の担当していたのは彼がクラウス・ポッペのペンネームを使っていた時でね。彼がどんな人物だったのかお聞きしたいんですが。フランツ・ボナパルタか。彼は仕事の打ち合わせをこの家にやってきてしたものです。そう、ちょうどその椅子にそうやって座っていた。庭でうちの娘とよく遊んでいたっけ。ただ当時娘が変なことを言ったな。あのおじさん怖いって娘も今となっちゃあんな小さな時のことを覚えてないでしょうがね。彼は当時の政府機関の人間だったんでしょうか。でしょうね。私はそう思って付き合ってましたよ。ただ物腰や話し方、着ている服などおよそ旧体制下の政府の要人らしからぬ柔らかさ、そして優雅さがありました。ボナパルタは精神科の博士号を持っていたし、心理学者でもあった。専門は脳外科でした。The hell? 最後に会ったのはいつだったか。確か81年か82年の夏。そう、あの日彼はふらっとこの家にやってきて、新作の話などして、おお、妙にすがすがしい顔をしてたな。新作ってどんな話だったんですか？怪物が恋する話だったね。でもそれは美女と野獣と眠り姫を合わせたような話でね、私ボツにしたんですよ。そしたら帰る間にはドアのところで、そうだ、こんなのはどうだろうって彼振り返って、絶対開けちゃいけない扉の話、私は聞いた。その中は楽園かい？怪物が出てくるのかい？すると彼は、いや、絶対開けちゃいけないから話にならないか、そう言うと笑って帰っていった。彼と会ったのはそれが最後だ。何かボナパルタってやつについてめぼしい話は聞けたかい？いや、大した話は。グリマーさん、ここで何してたんですか？ああ、いい天気だなと思って。そうですね、やっぱり。ああ、もしもし、警察かい？私はシュバイク広場のゾバックというものだがね、今うちに訪ねてきた男、どうやらドイツで起きた連続殺人事件の重要参考人じゃないかと思うんだ。ああ、日本人だ。脳外科医のドクター天馬。Well, now they know where Tenma is. That's a problem. エタノール、消毒液の匂いか。
で何人死んだ？10人、20人、いや、もっとか。Kinda looks like her. あの笑い方、もう大丈夫だよな。どう思う、ドクター天馬？ええ。グリマーさん、ミロー氏や他の子供たちに会っていかないんですか？俺がサッカー上手くなかった理由が分かったよ。チームプレーってやつか。これからヤン・スーク刑事はどうなるんでしょう。事件の重要参考人として指名手配され、社会的に抹殺されたも同然だ。仮に自首したとしても、どうやってあいつの無実を証明する？事件現場から立ち去った金髪の女の実在をどう証明する？スークはあんたと全く同じ状態なんだ。ただ一つのことを除いてな。お別れだ、ドクター天馬。今回の一連の事件、その詳細を知る人物が一人だけいる。ここにな。どうだい、こういうのを警察に送ると。これは連続殺人犯からの手紙ってやつだ。犯人以外絶対に知り得ない秘密の暴露ってやつが匿名に記されているだろう。しかし、こんなもの警察に送ったら、あなたは。グリマーはいつの間にかドイツに舞い戻ってる。警察の手が回るだろうが、グリマーという人間ならうまく逃げられる。だってあいつは元腕利きのスパイだからな。しかし、一生疑いをかけられて逃げ回ることに。平気だよ。だってグリマーなんて人間はもともとこの世にはいないんだ。誰かが勝手に俺に与えたものなんだ。グリマーってやつが一生疑われても、俺は全然平気だ。なんてな。ドクター天馬、どう思う、こんなやり方で。あ、いや、いいんだ。これからあんた、例のバラの屋敷に行くんだろ。ええ。いよいよ、あんたの標的も近いかもしれないな。いや、わからない。無茶をするなと言っても聞く耳はないか。ただ、死ぬなよ。グリマーさん、チェコ国境を越えた時の約束、またどこかで会えたらピクニックしましょう。素晴らしい景色の中でのマス釣り、うまいワインにうまいチーズ、またどこかで。これからはずっとあの音に怯えて暮らすわけか。
どうした？ちょっと見せてごらん。ただのかすり傷だ。消毒液だけつけとくか。男の子だろ、我慢しろ。よし、強い子だ。建造天魔だな。警察だ、署までご同行願いたい。おう、crazy man. All right, so that was episode 49 and 50. This Rose Mansion, I mean, if Johan's mom lived in that mansion, does that mean both of them was there also? As I said, there's a lot of little pieces being revealed that's not really giving you just got to keep those pieces in mind so that, you know, when everything comes together, you're like, you know, because right now it basically still bits and pieces of information that we're getting about Johan's past that's not really leading to understand anything. Is more of like, just watch. You know, it's like the show is just telling you, just watch. You know what I'm saying? And I'm all for it, man. So Grimmer leaving, you know what I'm saying, and putting himself in that position, man, is, you know, he's a goat. You know what I'm saying? He's a goat in the series. The way how he saved the little boy, Milos, you know, from jumping over the bridge, you know, just by showing the kids some love, man. Because Johan is for him to do that to a child, man, you gotta be super messed up in the head to really, you know, put your kid through, not your kid, but put a kid into a situation like that just to prove a point. You know what I'm saying? His outlook on life, you know, talking about nobody wants you, you know what I'm saying? It's like, I don't get it, man. And I guess we're gonna find out things about his past that you can probably tie back to certain things that you've heard Johan say and stuff like that, because it's gotta be some kind of trauma that happened to him, why he's like this. Like, it can't just be because of programming or anything of the sort. It's just kind of weird. And I kind of think that this Bonaparte guy, I think it might be their dad. I'm not sure, man. It could be their dad, because when they showed the silhouette in the door, it looked like Johan. And I think they did that on purpose to make him look like Johan, to give you a hint. But I'm still not, I'm going to take it with a grain of salt, because I don't want to push. As I said, I don't want to make too much, you know, predictions or theories, because this show doesn't give you enough for you to create anything conclusive. So it's like, it's brilliant, you know, it's brilliant. So, man, this is when I think about it, Lungi being in there, and he said it seemed like over more than 20 people were killed in that room. What the hell happened in the Rose Mansion? You know, like, what happened over here? And now we got Tenma getting arrested. It's crazy, man. Tenma gotta be a lot more careful, man. He's in check. He, you know what I'm saying? He thinks that, you know, he's roaming way too freely.
you know, and now it's caught up to him. I don't know what's gonna happen now. How is he gonna get out of custody now? Because now you're not getting out of this situation unless, you know, unless Mr. Johan decide to go kill everybody and release Tenma. I don't know what to think at this moment. Super messed up stuff, man, that's happening in this series, and you just gotta be like, wow. You know, like, the writing is just absolutely incredible to keep me interested in a show that's not giving me much, you know what I'm saying, to really bite on and hold on to, but you still come back for more and you feel like, you feel refreshed, you know, you feel refreshed and you feel like you want to just, trust me, if it weren't for reactions, I would have finished watching this series already, because it's binge worthy. It's a binge worthy show, you know, so I'm definitely looking forward to see what else they're going to lead up to these final 22 episodes that we have left in the series. So it's going to be a journey, man. We're in the home stretch, I would like to say, about a season's worth of episodes left, and I'm looking forward to it. Anyways, guys, thank you guys so much for tuning in, as always, man. Like the video, comment on the video, and as always, man, it's Terabyte Reacts, and I'm out. Peace.